Siapapun pasti melalui nongkrong. Kalau klub nggak ada.